Slam, petit lion péliche. Dans mon territoire, dans notre territoire, le tien aussi peut-être, notre foi est partagée, commun à nous tous. Un danger existe et persiste à semer la terreur et la haine parmi des peuples de mes savanes. Un petit animal déguisé en lion, petit lion même, sans tête réfléchissant, ni bouche ni oreille, ni petite péliche qui tente à faire perdre la tête au monde de vivants et de survivants. Petit lion, où vas-tu? Où en es-tu? D'où viens-tu? Tu es un être comme les autres. Tu n'es né ni gazelle, ni éléphant, ni tigre ou panthère. Et pourtant tu crées à tout prix et avec toute stratégie le désordre généralisé en famille. Tu le sais, même si tu échoues encore. Malgré ces folies enracinées dans ton cœur brisé et mordu peut-être, personne n'est plus derrière toi, à moins que ta rage n'ait été contagieuse. Tu rêves d'allumer, de mettre le feu dans toute la savane, puisqu'il n'y a plus raison de ta survie, et par crainte de la justice interterritoriale. Tu veux tromper les autres êtres de la savane, tu veux te montrer autrement, mais pas comme tu es avec exactitude intérieurement et extérieurement. Ton image monstrueuse trempée dans le sang des innocents reste davantage un masque. Intérieurement, tu te blanchis en faisant sortir de ton bec de paroles dites vraies, mais qui reflètent à ton ignorance une réalité sur tes atrocités et sur ton caractère de dévastateur, de destructeur de l'humanité. Petit être méchant, animal enragé, incessamment tu mets de côté tes responsabilités et tu passes outre les règles de la chaîne alimentaire. Quand tu t'appropries tous les biens de ceux que tu qualifies d'ennemis, tu ne différencies plus l'élément immangeable de l'élément mangeable. Depuis des décennies, tu ne marchais point jamais avec les hyènes, l'ours ou même avec les girafes ou crocodiles. Tu les craignais, tu restais loin d'eux. La chose la plus hallucinante est que tu t'es pris déjà pour lion. Tu veux te faire introniser roi de la forêt, une forêt que tu ne maîtrises point jamais, malheureusement. De loin comme de près, on t'a appris à comprendre, à étudier, mais les plus lointains de notre localité sont devenus des épines devant tes yeux. Avec tes cris d'animal errant, ton apparence forgée de lion affamé, tu crois que de toi le monde aurait peur, mais au contraire, le monde se réserve encore malgré sa superpuissance éternelle sur toi. Tu penses à l'irréel dans un monde réaliste qui voit tout, partout et à tout temps. Dans un territoire déjà divisé en deux, 3 ou 4 parties même inégales, tant d'enfants sont encore éparpillés dedans et en dehors du foyer à cause de ta cruauté, de tes ambitions diaboliques et ventriotiques, individuelles, nuisibles aux droits et libertés d'autrui. Tu t'enfermes, tu te suicides, tu t'enterres indirectement et petit à petit sans le savoir. Que chacun apprenne à respecter son statut social et celui de son prochain. Que chacun d'entre nous, d'entre vous, ne piétine pas ou plus les valeurs et dignités innées ou même acquises des autres, puisque dans cette savane-là, lorsqu'une réunion extraordinaire de tous les animaux se tiendra sur ta question, sous l'arbre sacré de l'unité et de la réconciliation, l'impunité, l'impunité, l'impunité n'aura plus point de place chez nous. Elle sera éradiquée. Construisons la paix par de vrais mots et bonnes pratiques comportementales. Soyez sensibles aux souffrances d'autrui. Comme Martin Luther King l'a révélé, acceptez d'apprendre à vivre comme des frères pour ne pas mourir comme des idiots. Et comme Barack Obama dans son discours aux nations, surtout africaines, vaut mieux renforcer les institutions que de soutenir des individus. Et moi d'ajouter, faut ne pas suivre de mauvais exemples des aînés dans le présent comme dans le passé. Jeunes, adultes, que l'amour triomphe toujours, et comme le grand homme politique et philosophe indien Gandhi l'a dit, je cite, on ne peut battre son adversaire que par l'amour et non par la haine. La haine est la forme la plus subtile de la violence. La haine blesse celui qui haït et non le haït. Fin de citation. D'où alors aimez-vous, aimons-nous les uns les autres, sans limitation de frontières ni distinction quelconque. Le monde, notre planète, est devenu village. Soyons ouverts aux autres. Ainsi, nous revivrons en paix infinie et sans remords dans un monde paradisiaque à jamais avec du bonheur partagé.